nou pe azordi vinn avek enn state of the art technology pou nou kapav vinn a la sours di problem. Seki zot finn trouve taler la, sa aplikasion la, donk pou permet a bann otorite konn bann reel koz de bann aksidan. How, why, when, kifer, koumanier, dan ki sirkonstans. E donk, sa nou pou kapav, donk, al a la sours di problem, kouma nou dir, konpran kifer tel aksidan inn arive a tel landrwa. Alor, akoz sa, donk, azordi, nou fer ladistribision de bann tablet, nou donn sa lapolis, nou remet sa a lafors polisier, e sa bann polisie la, enn santenn de polisie inn fini forme, e donk, se enn mwayin, enn mekanism paperless, siantifik, e kouma zot tande taler la, avan, ti ena enn prosede cumbersome, kouma dir, difisil, enn long prosedir, enn form, bizin ranpli ek lame, bizin gard sa dan enn tirwar par la. Donk, li ti pran boukou letan, li ti enn prosede difisil pou kapav gard enn record lor bann aksidan. Azordi, donk, tou kouma zot trouve, le sistem pe dijitalize, pe modernize, se enn teknolozi modern ki pou ed lapolis, donk, e tou bann lezot otorite konpran bien kifer sa bann aksidan la finn arive. Donk, zot trouve se enn Road Crash Data Management System. Donk, nou pe al konpran tou bann aksidan ki pou arive, nou pou analiz sa lor enn baz siantifik. E sa pou ed sertennman nou dan nou koleksion de data, e sa li pou al dan lobzervatwar ki nou pe kree dan kelke zour, ki nou pe lanse dan kelke zour. E donk, se enn konba a enn lot nivo ki nou pe amene. Kouma zot devret kone, nou fer la enn konpetision sur road safety, enn kour metraz, ena kelke semenn de sela. Nou train 800 profeser, bann holistic teacher, pou al donn bann kour dan bann lekol primer, pou sansibiliz bann zanfan lor sa kestion aksidan, kouma le konportman sur la rout. E nou pran ankor bann lezot inisiativ. Depi vandredi, lor Facebook, zot pou trouve, ena enn kanpagn inn koumanse, apel sa Respe. Mo pa kone si zot trouve, Respe, savedir nou deklans enn kanpagn o nivo di social media lor road accident, lor bann aksidan de la rout. Enough is enough. Gouvernman pa pe lezine lor tou bann mwayin. Donk, azordi, sa, levennman dazordi la, li form parti dan sa kanpagn ki nou pe intansifie kont bann aksidan. Me malerezman, mo bizin dir, nou bann sofer a Moris, nou bann otomobilis ankor tro inpridan, ankor pa pe respekte bann kod de la rout, ankor, kouma dir, neglizan, zot ankor konport zot dan enn fason, malerezman, ki provok mazorite de bann aksidan provoke par le konportman imin. E seki mo'nn deza dir, mo redir li, zot kone, ziska ler, inn gagn 19 aksidan. Nef ladan, se bann zenn. Donk, 50% bann dimoun ki mor lor larout depi le 1er zanvie, se bann zenn lor bann moto. Li regretab sa. E nou ena ankor bann lezot inisiativ, nou pe vini. Mo pa pou donn zot tou detay konsernan bann motosiklet, bann otosiklet, ek mem bann silindre, bann gro motosiklet. Dan le kelke zour ki pe vini, nou pe vinn ankor avek enn lot mezir pou nou kapav diminie bann road accident konsernan bann motosiklis, parski nou pa kapav kontign aksepte e